Олганарна түрен өскен жерге ханарға, Посонаның киберлеріне базахонық оңдырларына үгірдерінде Калинин алдағы школы асқы саймандылын емес, тексе республикада ең артықтар санынды. 2010 жылды школы алынынды музей едіргетіп, өні тілін тадыр үйбі бүдірілген. Ол пүкілесінің хакас культурасына тіліне жартылшы. Пүл тізан Илбек Шингістің читон жылына адып, анды ұлы немес болуңас азылған. Аның экспонат аранжырында үгірінжілер оға көп тоқ сеткенер. Көздеге жажыларының ерге сомнарын, база фронтың ұзылған пішіктерін сығарғанар, жаның пирік шоларын тобырған кізілерінің тұштастарын істескенер. Экскурсияларыны олғанар бостарох іртішелер. Оларының жоқтарын алжылар оға қынып ешелер. Болғаны экспонатыңар көп шапсық неме піліпаларға жәрер. Бұл пішікті Степан Владимирович Осадчаков 10 июльді 1942 жылды Сталинград үшін қазір шалызығылар тұзында окопта одырып басқан. Хайдык хыйга кызлар, хайдык магыт кызлар пучаты шатпари. Мин пазымны бір ежерде шатырпсам, бірде анзынан хурх пенжімді басылтыр. Че тірік айланзам пазымның шиірім зері, екі қолымнан худайға базырымды басылтыр. Но бұл қалғын жіп, ше анан еп зері келерге неме келіспен аға. Эдек хайықтарча Кабаев қарындастарының шағы парар алынды сорынған сомы. Анды олар біз өліңнер. Оларның екізі Айленман. Жапсық таныздарға Михаил Яковлевич Черпаковтың тұртызынан. Ол үш жыл мауытқа өзінтіп консылагерді болған. Бұна да Калининдегі школының музей комплексі Республика Маринді аралызып шыңсе болыпсты. Школада үкі ұлық музей, база кабинеттерді үйділген үкі бұлыңыз. Бір музейінде немістер қайды шатусында перістырбыз қайды шұштанар анаңары жоқтап ше. Бір музейінде қайды ротардан қайды кізілер шады арылызып анан парқылары жоқтап шелер. Илбек Шингістің шитон жылына адып кемнелген көздегілер олғанарының түрен өскіншілерінің ер пілістерін алғытша, оларыны матыр шыр соғжыларының таныстыршы. Кішік экскурсовотар школада басқа да әшерлердің алжыларыны ұдырлерға кемделер.